Baengh orn nyei mienh muoz doic, Iu-Mienh Fun Channel. Aengx zorqv yietv taaih zuqc mienh muoz doic dauh dauh baengh orn yiem longx nyei fai orqc? Yie mbuo yaac yiem longx nyei oc. Mienh muoz doic laengz zingh duqv buangh mienh muoz doic, maaih hnyouv jangx taux mienh muoz doic mbuo camv nyei cingx daaih cuotv daaih buangh mienh muoz doic. Ih hnoi cuotv naaiv gaengh ka'ndau daaih nyutc ziux ziux mienh muoz doic, ih hnoi haih yuoqv deix dien nyei, mv baac mv ndongc haaix yuoqv naaiv. Ziux ziux oc mienh muoz doic ih hnoi naaiv. Cuotv daaih nyutc yaauc nyei. Cuotv gaengh ka'ndau daaih yie mingh buangh ndie-sai mienh muoz doic. Jangx heix mingh baeng nziaamv nor. Yie mingh baeng liuz nziaamv liuz, baeng dangh nziaamv liuz yie mingh wuov huaav hei mingh maaiz deix ga'naaiv, maaiz deix hmeiv lorqc. Maiv hmeiv, maiv hmeiv loh. Dongh ba'hnoi yie maaiz nzunc mienh muoz doic yie maaiz lauh orqc. Nyanc nzengc ih hnoi mingh maaiz hmeiv naaiv. Mv nangc mingh hei lorqc haaix douc naaiv. Mienh muoz doic gan jienv mingh oc, caux jienv mingh. Wuov dangh geix mingh haaix oc. Laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mangc oc. Laengz zingh mbuo zaqv like, zaqv share, zaqv subscribe mienh muoz doic. Gan jienv mingh mangc gaax, deix mingh taux haaix ndau oc. Mangc liuz gorngv buatc kuh mangc nyei naaiv, tov mbuo zaqv like, zaqv share, zaqv subscribe bun mienh muoz doic. Ok, gan jienv mingh oc. Yie buangh mbuo yie huaav hei oc, mienh muoz doic gan jienv mingh. Dangh gaax yie mingh haaix oc. Sortv ziangx aqv naaiv. Sortv liuz nor, sortv i ndongh, baeng i ndongh nziaamv mienh muoz doic. Baeng ziangx nziaamv mi'aqv loh. Nzunc hnoi yie mingh hei loh mienh muoz doic. Caux jienv mingh hei bieqc gu'nyuoz naaiv zuqc buang ga'zuih. Mv buang a'jang maaih dauh janx mv buang nzuih ninh mbuo mv bun bieqc, ninh mbuo heuc cuotv gaengh ka'ndau mi'aqv. Zuqc buang ga'zuih oc. Ok, gan jienv mingh mienh muoz doic, mingh hei loh mienh muoz doic. Nyutc ziux ziux naaiv, ndau bieqc ndau hei aqv. Jienv bieqc ndau hei gu'nyuoz mangc gaax. Lauh deix dien loh. Mv taux deix dorngx aqv. Duqv camv norm leiz-baaix loh mienh muoz doic. Daaih naaiv ih hnoi oix zuqc daaih loh. Nor naaiv. O, maaih janx camv nyei ih hnoi lauh deix mv taux aqv. Ndiev maengx haaix dauh janx dingh buangv nzengc mienh muoz doic. Maaih deix laanh wuov, maaih deix hei dongh nyanc ga'naaiv nyei dorngx ninh mbuo koi nzengc daaih lorqc mienh muoz doic. Mv baac daaih wuov daaih zuqc buang ga'nzuih nyei. Daaih zuqc buang ga'nzuih mouz dauh mienh. Daaih zuqc buang ga'nzuih. Ok, mienh muoz doic, taux ndau hei daaih loh. Yie buangh mbuo yie gu'nyuoz hei oc, mienh muoz doic, gan jienv mingh oc, diev lorh dorngx dingh nangh cie oc. Hei daaih mienh muoz doic, yie maaiz hmeiv naaiv. Diev maaiz nyungc naaiv. Buo daaih jiem muangx naaiv, yie mbuo lorz nyanc nyungc naaiv. Buo daaih jiem muangx naaiv. Nyungc naaiv faix, diev jiem maaiz hlo nyungc mienh muoz doic naaiv. Daaih naaiv hei daaih naaiv. Jienv mingh oc, daaih nyungc ga'yungh lorz daaih nyungc mienh muoz doic. Daaih jangx bieqc naaiv hei gu'nyuoz daaih. Daaih jienv mingh mangc gaax, jienv mingh lorz daaih ga'naaiv haaix. Faaux jiex mingh lorz wuov nzauv naaiv. Maiv nzauv nyanc naaiv, ninh gorngv mangc daaih nzauv. Naaiv buo ndorh nyaah deix naaiv. Ninh mbuo nyanc gaax mv nyanc ni. Naaiv biaa ndorh nyaah naaiv maaiz duqv jiex nyanc nyei, mienh muoz doic hnangv nor naaiv. Naaiv mbuo maaiz dien, mbuo maaiz norm naaic maaih deix naaic. Maaiz nzunc gu'nyuoz zungv maiv nyim nyei, mienh muoz doic hnangv naaiv naaiv ba'guh. Hnangv naaiv naaiv mbuo buatc oc, maiv nyim maiv nyim mbuo buatc oc naaiv. Naaiv daaih yie jauv nyei mienh gorngv nyanc nyei maaiz, mv baac naaiv yie mv maaiz naaiv. Maaiz daaih daaih nyanc duqv jiex, mienh muoz doic naaiv maaih nunc biouv naaiv. Gan jienv mingh oc, jienv mingh lorz jaux oc. Hlauv mbiaec naaiv mienh muoz doic. Hiuv gaax hlauv mbiaec maiv hiuv. Cuotv namx nyei gitv, cuotv namx nzengc loh, mienh muoz doic naaiv ga'naaiv. Mbuo maaih ga'naaiv hiuv mbiaec naaiv mienh muoz doic. Daaih ga'naaiv deic-bung aqv, la'kuqv nzengc hlauv mbiaec nyei a'leiz nyei loh. Naaiv maaih jiepv biei nyei oc, mienh muoz doic, nyungc naaiv duqv, nyungc hlauv mbiaec nyei mv hiuv aqv. Mv hiuv duqv. O, nyei mv deix naaiv nyanc duqv jiex nyei. domh njiec. Naaiv daaih haav ziqc koiv daaih haaix lauh mienh muoz-doic njien-youh naaiv. Dapc ndaauv naaiv, dapc ndaauv naaiv. Beuv nzoih. Jiex gunv naaiv Maac Lai deix mienh muoz-doic naaiv. Maac Lai, Lai Coix Nzangc Nzangc. Bung deix Maac Lai maaih ga'naaiv ndaang laaix wuov, maaih bung deix dorng jiex nzengc mienh muoz-doic. Gaax maaih yienh si maiv? O, maaih tongx-hlauv. Zuqc maaiz tongx-hlauv mbuo, tongx-hlauv maaih kuv nyei muoz-doic. Yie maaiz deix tongx-hlauv mbuo. Zorngv gorngv longc jaux naaiv naaiv. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, 18 norm jaux muoz-doic. Maaiz haaix nyungc mbuo hiuv gauh longc norm naaiv. Gauh longc naaiv. Zien naaiv longc hlo nyei lorqc muoz-doic, mv baac norm hei naaiv ninh mv maaih gaax. Maiv camv mbuo hlo jiex lomh naaiv hnangv, yie daaih zuqc longc haaix nor oc. Dorh deix mingh nyanc jienv ndaangc. Deix naaiv nor maaic orv naaiv nor muoz-doic deix naaiv. Maaic orv maaic. Dungz orv nor muoz-doic, dungz orv. Wuov, mbuo mba'ziu naaiv, mbuo mba'ziu nor naaiv. Wuov, lov di hietv jienv liuz, เรียบร้อย. Deix zauc ziqv nyei orv naaiv. Kungx wuov ga'sie ndopv muonz deix ziqv daaih kuv nyei. Yie mv nangc nyanc, muoz-doic mv nangc nyanc kungx orv. Zueiz nyei, mv deix naaiv jai zuih, zuih jai ndapv maah. Daaih jienv mingh mangc gaax nor, muoz-doic. Mingh njaaux naaiv, mbuo mangc ndau naaiv nyanc duqv nzengc yietc dauh oc. Mingh njaaux naaiv, naaiv i dauh naaiv zuqc mingh nor naaiv. Go gau muoz-doic daaih ga'ndiev deix naaiv. Deix naaiv. Baengh duqv cie naaiv, ba'yaac naaiv. Baengh nzienh haav deix naaiv. Naaiv daaih mangc naaiv, ba'yaac. Naaiv, naaiv. Hlo hlo hlo, muoz-doic deix. Domh mbiauz, domh mbiauz, mbiauz nangh, mbiauz nangh nzengc, muoz-doic ga'naaiv. Domh mbiauz. Hlo gau aqv, mbiauz. Cuotv taux nyiec deix lorqc, muoz-doic mangc duqv hmeiv deix lorqc naaiv. Naaiv, mbuo naaiv mv baac daaih nyanc ziangh hlaax nyieqc. Mv nzengc mienh muoz-doic. Hnoi wuov nzengc daaih maaiz wuov, maaiz liuz zungv lauh oc. Ga'maaiz duqv jiex jaux, maaiz duqv deix ga'naaiv nyanc haaix. Jaux huv sai naaic. Maaiz duqv naaiv wuom-hopv. Wuom-hopv. Caux deix naaiv norm ziuh biouv caux nziaaux la'haaix naaiv gu'nyuoz. Yiem zunv naaiv nzieqc. Ga'naaiv nyanc la'haaix. Cuotv daaih loh, mienh muoz-doic. Maaiz duqv mbuoqc naaiv hnangv. Maaiz duqv deix jaux la'haaix. Cuotv daaih hnoi yuoqv nyei, mienh muoz-doic. Yuoqv nyei ih hnoi aqv. Ok. Fong daaih norm lorh. Dorh mingh hietv jiex mingh mv baac guangc daaih janx daaih guangc naaiv guangc wuov lorh daaih. Hietv lorh dorngx hietv jienv. Zien ninh maaih hietv lorh dorngx lorqc, mv baac janx lueic wuov. Naaiv ninh zanc-zanc dorngx mbuo hietv oc, janx lueic daaih mv hietv nyei. Guaix guangc naaiv guangc wuov oc. Yuoqv nyei hnoi. Nzuonx lorh mienh muoz-doic, oix zuqc buang jienv naaiv. Nzuih nyei bieqc gu'nyuoz. Buang nzuih zanc janx mv bun bieqc loh, mienh muoz-doic. Naaiv jienv nyei oc. Daaih mv haih ndau wuov Hnangv loz wuov loh mienh muoz doic aac. Mingh haaix zuqc buangh nzuih zuqc maaih nor ga'naaiv maaih mv duqv loh. Ok mienh muoz doic, ih nzuonx loh. Daaih ga'naaiv maaiz duqv deix ga'naaiv hnangv. Naaiv, mv mbuoqc, caux naaiv, caux naaiv hnangv. Nzuonx aqv. Uv, nyei jorm nyei ih hnoi aac. Nzuonx taux ndau doix mienh muoz doic, ih hnoi nziaauc hlo hoc. Mangc gaax ndau guaix naaiv. Nziaauc hlo ih hnoi. Borngz nziaauc njunh njunh nyei. Gaax ndau geh norm dueiv guaix. Nziaauc hlo hoc mienh muoz doic. Gan jienv nzuonx loh mienh muoz doic. Nzuonx taux ndau jauv daaih loh, nyutc ziu ziu wuov ih hnoi aac. Jorm nyei oc. Bungx nqaai nziaauc laangh loh mienh muoz doic aac. Laengz zingh mienh muoz doic mbuo mangc oc. Naaiv, yie mbuo deic-bung haaix nor naaiv. Dongh deix jauv faaux faaux njiec njiec mienh muoz doic aac. Oix zuqc, mienh muoz doic aac, zuqc la'kuqv buang nqaai nzuih oc. Mingh haaix ndau zuqc jangx nqaai nzaaux buoz maac deix orqc, gamh nziex haaix baengc oc mienh muoz doic. Deix baengc naaiv, haaix ndau yaac gorngv, haaix ndau yaac gorngv baengc camv haic orqc. Oix zuqc goux jienv mbuo ganh nyei buonv-sin loh mienh muoz doic aac. Ok, yie nzuonx jienv loh mienh muoz doic aac, buangh mbuo biauv oc. Taux biauv daaih mienh muoz doic, maaih deix jauv jauv naaiv. Yie huaav hei wuov gorngv waac maaih deix mv mbui mienh muoz doic, maaih deix mv njang bei. Maaiz duqv mbuo naaiv naaiv ih hnoi. Maaiz duqv buo ndongc nzauv naaiv. Caux naaiv, caux gorngv ga'naaiv, caux nziux biouv, caux ga'naaiv gaam, caux i gorngc naaiv naaiv. Hnangv naaiv mienh muoz doic, caux naaiv fanh ziu caux mbuoqc hmeiv. Ziangx aqv, mienh muoz doic, ih hnoi gong aqv. Daaih nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Naaiv maiv caux maaiz lorqc, mv baac yie ganh maaiz heuc jienv mbungh jienv. Taux biauv daaih loh mienh muoz doic. Laengz zingh, yov, laengz zingh mbuo mangc oc mienh muoz doic. Laengz zingh mbuo mangc oc. Taux biauv daaih. Norm clip naaiv dongh yie huaav wuov hei wuov maaih deix gorngv waac daaih nziex maiv nangc njang mbuo mienh muoz doic. Laengz zingh meih mbuo mangc oc. Laengz zingh mbuo zaqc like, zaqc share, zaqc subscribe bun oc mienh muoz doic. Norm clip naaiv yie mingh maaiz hmeiv, maaiz hmeiv maaiz nzauv la'haaix, nzuonx taux biauv daaih mienh muoz doic. Mv haih ziux la'guaih ziux deix baav yie mingh nyei dorngx bun meih mbuo mangc hnangv. Mangc liuz gorngv buatc mangc duqv jiex nyei, kuh mangc nyei, tov mbuo daaih zorqv norm like, zorqv share, zorqv subscribe bun oc mienh muoz doic aac. Buangh mbuo nyei diuh norm clip oc. Norm clip naaiv buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Baengh orn nyei mienh muoz doic zungv dauh dauh yiem longx nyei oc.